nüüd küll aitab . Muidugi aitab , sest iga mesikäpp on nüüd suureks abiks lastele , kes ei kuule . aga kuidas ? Panevad aga kommi suhu ja kohe saavad kuuljaks . ei saa , hoopis iga paki pealt kogutud raha eest saavad kuulmispuudega lapsed endale kõneprotsessorid , mis aitavad neil paremini kuulda . Hea teha , on ikka jube hea . nii et ole kah käpp . ja aitame kõik koos lapsed kuulma .